Hi kasāli kacham tharuk shi vāzanghaode. Kacham tharuk kiya. Mapai no ya. Hiwui design mong hiva. Hiwui ngarān yek sāle. Hiwui ngarān yek sāla zanghao. Laga ivanala acting wui course kavā zangthui. Acting wui course. Ma, chili shi kyo. Acting wui course ma un ni ma ko. Cho, yaruibing. Interesting sālāk kahai akha leiluihaira ko. Chieina ara, ina vākida lei shongza hi, The Weaver Night Show li vāzangki jine, ashi hi mathālāk eina arrange sāda leine. Laga athumwui ningrin kathāda sāmeikhala, kala ashiwui shim chi kathākhala chi yaruina theingai leire. So, ara ithum tongva vāyanghaosei apam chili. Let's go! Ashiwui studio li rāshunghaire. Zanghaosei ara, longli. As, mei ocean nali rāsamphang phānāhaira ko. Ai ningshi jo rākhami va. Ningshi jo. As, nawui studio hi rāyanglaga ningyāng ungchang kha ningyāng ungda lei. Thāda Tangkhulli mang maningla, okathuilila maleilāk kaji design tong eina na sāda leila mo. Ai cha, moi thāda, machuklaga sākashap eina tangda thāda, mathithei la sāda ma. Nawui thāda hotnalākda lei chi ithumna theikhui chi. Ithum pānava mashoklākmada kathāhaikhala yangda ngarai, thāda hon chingching eina ngaraida lei. Kha nawui pāna hiva pa arrangement sāda lei, chili yang thāda, nawui studio pa hi ngarānda leine thāda kathar. Chumang dai sanghai jire. Mai ishiwui hi, achakum, thāda makaprālākthu jine, March kathā eina tangda ka, hunka episode akha khani kaplaga tamngai sāna pa. The internet problem vang eina, thāda ishi makapthu plus chiwui tungli, ishi studio la semlākhaosi da. Chi semthuikahai sāna chi. Aruirui rāshungda ishiwui camera kapmida khalei. Themshang mayarnao da Tisharwui eina ne. Oh. Thāda ini khararchan sālaga ai thāda kasā choda, kaphaning ningkachāng khangarum leihaokida. Oh. Sāda sāda zatrāshunglaga 17 lam sāshokra to 18, 19 thāda vāshunglaga. Oh. 21 ne da ini haophok chi. Oh. Sāda haophok chi kahaine. Okay. Sholi i zangchinglaga ishi camera kappa athem, matheila, arui zanga success chu athem. Ma, ma, ne la success ne ashi. Ya, ya, le pamda lei. Kap tong. Shi dong mang rāzangda lei na arui chi. Pānai jo, thāda eina kapmilākda lei, laga nashiwui quality lam thānai ne. Chi. Katong hi kachungkha chāye, thāda nawui va thing eina kasā yang thāda design mong hi. Mai, decoration thāda mai. Thing awui leida khalei khangachā chang. Chikshap eina da shichinlaga kasā kasāne. Semkakhui shoknākahai hi, thāda inala ningsangnākahai masāthu. Thing kathā semda khalei interior design va kathāda semmei jile he, Morrison? Thingli yangsotnaobingna misāre. Oh. Designing va ina sāsā. Oh. Thing va da ina sāsā. As, na va thāda kaja. Hithāda sāthei phung mo, pāng themla. Mayāngaina ve. Hotnā kapai hotnā yangchi sāna ya. Le, hili yeksangda khalei va. Hili yekkasang, thingli yekkasangbing hi ashi mi tharukna rāsāmiye. Tei, teida. Artist hi katharuk. Kapai maning ko. Tharukna rāsāmi. Da, mathāna leida rā chili yeksangda chili chi. Hambaila zang, laga ithumwui. Tara shokpai chang shon chi. Pāngla zangnada sāda lei hi. Ma, atam kazang kasai lei yeksā. Da na thing eina hithāda na mang, hithāda sāda lei hi va, na va. Atam kayā zangda? Oh, hi kasāli kacham tharuk shi vāzanghaode. Kacham tharuk kayā? Kacham tharuk vāzang. Mapai no ya. Ve hiwui thing pai na ve ina ningchāng va thing ngum chi. I khain no chi. Thāna sāzang lei ko ya. Thing kaphek hi va, khokhi kachin va khuili na va. Hi phungthāwui eina, sānao kada gift sāsi sāne. Oh. Hiwui design mong hi va, hila nawui interior design na hi atungwui mong hila. Ma. Thāzang khat lei thing phek hila. Chukla thāni kada, sāsā yangchi sāne. Oh, ai, yangphāna lei. Atungwui khamakhar pa chi Sondalnaona mi. Oh, hi va ya. Side khani va hi Phungthānaona mida. Oh, hi va ya. Laga khani va hi Phungthāwui eina. Phungthāwui eina. Ngatei ngateida rāthan no yang. Ai. Nali ningtonglāk eina khami mila chungleilāk lei ko, sonao hi. Ma, thingbing hi sonaona khami sārne. Changphungwui eina khamila zang, Kaziphungnaona khamila zang. As. Ina, hi leida lei flower pots bing hi va. I kharom zang la. Oh. Sonaona mi sār. As, mayāngaina ve. Rāchikat sār jine. Songaina chang iva. Ta thākha, thāda nali thāda teokha ngahānkapai interview mo eina ini teokha tamkhuihaosila. Sāsa, sāsa. Cho yaruibing, ajava amei Worson wui studio hili rālaga, nashi Weaver Night Show wui studio nei ithumna yangngarumkahai. Laga ponda ali teokha, ashiwui kashok kazang hi kathākhala chi yaruibing theingai leira, ila theingailāk eina leira. Chieina ajava nalila, nala kharei mi kateili ngahān interview la tarākha zanghaola. Nana sāla sāhaoda ajava ina nali zanghaowa. Okay, cho thākha. Kharei sāda mayarwui vangla kateokha nawui introduction kasā mihaola, introduce sāmihaola. Okay, ili Worson hoya, i Champhungnao nei. Champhung hi khi kateonao manei. Christmas time yondala. Mi avana laa 17 shoksāra. 17 ya? Kateowui example zang jiya vāshung chaolei de. Ai, nganuilaga 10 shini shi shoksai zak shi shok. Na ramli bai de, arui. Mi ana special number sāmana langnai de kong de, sāli khui ne. Ai, khi kateonao nei, kha ringphālāk mashit manolāk kahai. Khi rammang nei. Okay, okay. Ai, marakhaliva kateowui eina ringphākhamei na vāpam de, thāda khokhak sā chira ya. Ma, chi pong ne ya. Thāda chi ringphāla leipapam. Oh, arui, nashi apreiva. Ara lākhuida zingkum masāngaira siang? Ma, ai, zingkum shanra lei. Apreiva mingna kahāng yao jo. Luinamla hoya, Anam da jang. Okay, thākha, ngahānda manaoke, ishiwui thāda, hili leida khalei nashi studio mathālāk eina sāda khalei hi. Ara hiwui ningrin hi khiwui eina kasā do, kala ara hiwui, nashiwui Weaver Night Show chi, night show chi, thāda, ithumna khamachukli Weaver Night Show chi kakhalatla theingaina chi. Hi kateokha hāngmila. Maishiwui The Weavers kaji hi, ithumwui, iwui tamkakhui theikhui chi share sālaga, or nawui sāda khalei vāda khalei otpam chinala, ithum phei ngarum, khararchan sāngarumlaga. Nawui theikhuila, nawui otpamnala, ithum hi sālaga ringrakpai ko kaji idea la, concept la share sāngaroklaga, mirin hi rakrumsei da, The Weavers da kaho kasānei. Kha ishiwui first haophokli Friday evening kajida, Friday ngayā kajida, chihosei jihaokida, The Weavers Night Show da. Rāzangthui kahaina kha ngashunla kapda leiya. Oh. Thākha nashiwui Friday mang maningla aruiva thāda kateilila chihoda. Chika, only Friday ungda ki jida arui. Ai, ara ishi Friday mang talk show va thāda Friday li chihomi papam. Oh. Chiwuitungli weekly devotion Monday kajida chihoda leiya. Oh. Chieina Wednesday kajida ishi hi video, short video thā. Oh. Comedy wui, maningkhangaiwui. Chi sāsei da chi. Haophok mamān chi kasānei. Interesting sānai ve. Ya, thāda nashi channel wui channel, Tangkhulwui channel wui lungli, nashi lumlaolāk kahai ngasālākda lei. Iwui vang manda hi. Thāda ani khalei da sense of humor leina jiang, thāda akha akha hāngla thāda phaningkhui theina, thāda maningngai kha tapsangkhuilaga, host kasā matik chāna ji. Mi thānkha tong leida lumlao hoi apong, thāda apong akha phāmi, chānsāda mahun rāzang. Mahunna thāda hāngda khalei matuida khalei chili nana thāda teokha mazomsanglaga, china maningngai mei ngasakmei jiang. Thāda matik chālāk kahai, ringphānai nana host sāda khalei. Thāda ithum, thāda ningyāng ungna thāda yangda lei chila hāngngai. Chieina kaso thāda hiwuili team hi nashi kathāda lei do, mi kayākhana sāda lei do hi? Aruichangva ishi camera kakap mi akha leiya. Katonga editing tongana sāsera, ana kapsera, Themshang Mirna hoda, Tusharwui einanei. Chieina Hunphunnao, Zingyat Shaizada ara Kohimali pastor sāthuira Tangkhul Church Kohimali. Oh. Ana devotion khuimisa, ishiwui script, talk show sāra jiakha script kapi ngachon, question kathā tongda semmi ngachon. Chieina Delhili mi kathum pamlei, shanao kathum. Igra Mashangwui da ana Choitharwui eina. Chieina Naramwui eina arui Liari Thing. Liari Thing. Delhili pamlei ala. Chieina Sophiyo, arui Phalinaonei. Shillongli pamda leiva je. Ara Delhi ke. Oh, Delhi pamda lei. Okay, okay. Athum sāda ngachonlaga team hina ot sāda khalei kasānei. Oh, chi team work la. Team na ma. Thāda hi athumli thāda nana kathāda manage sā jiakha chiwui paisa thāda kashok zang thāliva lanwui pongli jaorlei hila lanna darkar sāhaoda. Athumna lanli kachikathi mongya da kachāna sacrifice sākha kathāda sādo? Ma chi madai aruichangva. Chieina paisa, ai, kayākha lungzangra aruichangva. Thāda team mi, za, thāda thingkhani thingthumna ungkazang chi. Oh. Ishi camera kakappa hi, kyot kamsang thāda full time hili. Songai na ve. Zatda khalei sālaga chieina ringrarda khalei maningthu arui changva. Chai, chai. Thāda teomeimei nao kazang chi thāda, ali lang yarlaga chi, manage sālaga. Da hi monetize sākahaina nashiwui liang? Oh, sāhaira, sāhaira. Oh, amount va mahāngmi ke, chiva, chiva. Ai, chika, chi, ya ungzang ya laga, mibing china, ithumwui kha, mang, ya, yang, khonchok laga. Okay, ngashan sāna. Laga hili ina iwui vang, iwui experience eina va, ithum hi, thāda, chiteo thāda, line ning khangarui jaole chika, YouTuber akha sāda ara, mi kachungchana kahāng hi, platform hi ara Tangkhul mangli kasā hi nawui va, teonao machimla, ayar tuila sālu, tui hila ngacheilaga da, Tangkhul tui mang makhaninala yang, sālu chi chi khalei wo iwui vang va, feedback va hi. Kha thālala, iwui vang va sakna chi, kha chi maram va chi kong ina mahāngke, thālala nawui vang eina jaowe. Nawui vang va kathā to, hi va hi, platform hi Tangkhulnao mangli focus sālaga sā chika, kathā? Ma ishiwui va Tangkhulnao mangli kharing sāna. Oh. Matailāk eina, thāda ramli pamda khalei ava va ngasotnaobing. Rinlaga ai Tangkhul tui eina sāmisa da. Ava va chi yang, chi khamtai no chi. Atuila chi ara Tangkhul tui maningkha va mashāthu yang. Chithāi sai sai. At least thāda teomeikha tamkhuikahaibing, English kashābing, Hindi kashābing, thāda athum YouTube li browse sālaga, at least entertainment vang chili access sāpai haola athum va. Matailāk eina vali ramli pamda khalei ngasotnaobing, atui ala makashāwui, at least Tangkhul tui eina hapta akhali akhashi thāda lumlaolāk eina ningyānglāk eina manarumsa, laga tamkhui kapai, shikhui kapai chila tamkhui shikhui ngaroksa kajiwui eina. Kasā kasāna ve. Ningrin hiyākha khamathā. Kato milāksa ve hiya ve, thāda ningyāngnai ve nana hāngda khalei chi. Thākha, hiwui long hili subtitle kasang hila, ithumna Tangkhul tui mang eina sālaga English ta kapisang chi phap mikhara, Tangkhul tui mang eina sālaga English mazanglāk chi chi, yarui ming vang phap matākhara, theingailala, mathei kapai chi rule. Da hi, kathāda ngarān to nashiva subtitle li kasang hi ma, nathumwui vang va sakna ka, thāda sangkhavai sāda lei ka, masangmara, hi pai. Arui changva subtitle hi sangrar kajiya maleimana, rida, ishi hunkha sangmisai. Ishi episode kathum ka mati khalei sangmisai. Da Nagaland li kapam ngasotnao, Imphal wui, Rongmei kathā, chieina ishiwui Meiteinao kaikhanala. Ai, yangngaiya, khikhala sangmilāklu, subtitle sangmilāklu da. Da kateokha sangmi yangakha atam zangnao. Laga ithumwui ngashan sak sāda khalei hila, English li makhangavā tuila zanghao. Chieina chi English phākapamli atam kazang mang maningla manakhangai, lungkhalao chila suita hao chida. Ai, thākha ivai no thai saosta. English phākapam chikha chili dictionary li tui va chi yang. Chithāi sai ma. Thākha, apart from YouTube, thāda nawui channel hi makhaning, kateida khi mai ot sādo chila katheingai ko. Ina katheiliva, na ida da meeting kathālila, akha akhali zatlala, da mathān mareona, da nawui tui nganā nganāngaina chi mibingna. Amei Roshan na da rāmatiakha ringphāwui chi leilāka. Da ot pam hi khi mai sādo chila katheingai ko. Arui chang, Bible College akhali teaching sāda leiya. Oh. Da chi sāmamanda, da hila. Ai, mirin paida sāra hi pai pai, YouTube hi ya. Oh, mirin paida. Hey, cho, cho. Thāda ningrin chila atam khang thāda sāvāki chi chila mathālāk eina leipammo, laga mirin paida sāra chi chi yarui. Kato milāksa chila hāngkhangaina. Bible College la teokha mingla, khi college li khalei chila? Grace Institute of Theology and Seminary da. Oh. Hili ungda sanglam majirangi, Shangshaknao Amei Theodore na. Awui through da, khuiunglaga hili akatona. Okay. Yangsanglaga chili ithum WhatsApp room da khalei sāna arui chang. Oh. Laga, Tangkhulnaowuili kato mitheilāk kahaila leipapam. Kha thāda marakhaliva ngashan sak, thāda sāngaina chi yang, laga ithumna thāda teonao akha yonkahai chili, tui akha thāda hāngsanglaga thāda mi akha vang machinla ningshuida kapai chirale, chithāla leipapam. Da hiwui lungli da ringkaphā ringkashila leire. Da hi kathāda nava, hi kathā, kashok kazang hili katom mai pongli va nang kathāda handle sādo? Maishi Tangkhulnao katom theilāk kahai mi kachungkha leipapam mai, thālāk katom mi. Kha yaruiwui platform sāo, social media sāo kida. Hili khamathingnaonala yangra, makhamathingnao yangra, khamalipnaola yangpapamra. Da malung vātlaga yanglaga comment kasāla zangsāra. Da mung kathā comment la samphangra kha. Aiva hili sakta makhuiung ko hiva hiva. Oh. Da wali yarui comment china iwui ot manga hili control sāi jini jiva. Ot mangala shoipapamhao chai jini. Da saknada makhuimana ya hiva. Chi pava yang ya mapikhavā mi nang wai jini yang, ning teo kilaga. Ai, shokpai. Laga thāda akhana comment miakha chili ngaphat kaphungnao chi mi nang wai jida. Kha chi ning hak, akha eina da ya, sāki chi thāda khamashung chi ina theikhuilaga va. Chiva chili kasā chi phai chi sāna va. Mashung mashung mai. Phone da mai khamathā chili va khuisang papamra lam ninglai thum ya. Chilak, chilak. Arui va chi hina teaching va de. Teaching va. Arui va chi da. Ina katonga eina hai jao le rāna va jang, ili la da zina chi ya. Hun khalei ka Paul na hāngthāda. Chiva chiva lai da. Da pung makhai teaching va ye. Bible chi rālo ja. Okay, arui chili, rāda nana ringkaphā, ringkashi chi kahāng chi chili ngarumda ngashunlaga, nathumna hili ot sāda khaleili kachot kachāng da khi mai samphang do. Ma, ai, arui changva haophok thathar sāhao, and then talk show hi sālākra kaji ishi plan lila mazangsāmana. Haophokliva. Oh, oh. Da short video eina haophokra da leisāki ne. Oh. Kha camera khavai yi kaji ithumwui maleimada chiwui yi kaji pheisāla da maleithu. Ai, thākha talk show eina haophok mamān sāsānei da. Ishi talk show hi sālaga masāngla masāmaora. Da hiva hiva. Oh. Ishi khangatei cream sāvā kapaibing chang. Oh. Chithāda sāvāhaosāda leida khalei kasāne. Da hiwui lung hili kahāngda lei equipments hi kaji khavāt kachungkhala leihao. Da mathang mathang ngairon ngaironda chotlala chi rānsang mamānda khaleine. Kha arui changva equipments hi mapaimada ithumwui sākhangai vākhangai katonga chila arui changva. Matainai ha thalai na sāsi jiakha ishina haokaphokli kharin leilaga hi sāngaiye kaji kharin mahaophokrangne jipai arui changva. Oh, oh, oh. As kapai maningmara hiya da rānsangda khalei hi, hila marāngai niya. Ithumva phone nao isinglaga kapkazanna ye. Nawuiva setting katonga light la thingluno, akha luno da leikahai mayāngaine. Laga kahāng chili da mangā khuivāki kaji hi plan va, future va hi nashiwuiva hi sāngai kajiva mahāngshok kapaine thāda. As moi ithum thāda content creators bing hi idea share sāki kaji teokha. Mai. Thāda li kalo kalo maya. Moi ishi talk show hi phunka thāda continue sāra, ishina sāngaya khani leida lei. Oh. Chi sālaga ngasāmaora kha, matailāk eina ishiwui short video, video series hi sākhavai yāng eina hotnada script kapi zatda lei. Chi sāngaida lei. Chieina thāda ishiwui weekly devotion leipapamra. Chieina, ai, thāda eventually ishiwui ultimate kharin akhava movie production akha shongai kajiwui. Oh. Eina haophokne, haophokva. Okay. Da, ai zingkum kathāda hāngni te, chishat chiko vāni kha matheine kha. Atam zanglala chiva chiva vāshung khavai hotnada lei. Oh, shung sālākranu chiya. Katongana katong milaga shung sālākranu cho. Ara ishi thāda Tangkhulnaobingli nana thāda hāngngailāk kahai tui message nao mingai leiakha chila kahāngmilāklu cho. Ai, yarui Tangkhulnao akha sāda katomngai khangarok ithum society hi phāmeikhavai mirin kharing kharak-ranu, church rinranu, yarui rinranu, shimkhur rinranu, khalattawui ot ngarut kaphāli ranu. Phāmeikhavai da kharin leilaga, ithumwuili ngarai kaja sākapta lei, nana sāda khalei ranu, Mawunna sāda khalei ranu, Ojā Sorinthanna kasā ranu, or thāda Titi Vashinala sāda lei, ai, ina mention makasā khangateila zatkap lei. Da, ai, ithum hi tarāra leilaga kasāla maningthu kha yaruiwui vang sāda, arui chang kachikat sārmanei. Mai, mai, da mai. Ili phap tāmingaroklaga, athumlila katommi. Ai, ila zangzangda ithum katongda katommi chini chang. Ma, YouTuber bingla da katommi kharok darkar sānai va da Nagaland naodawui mibingva da katong kazing katommi kharok chang. Ma, ma, ma. Yaruina katom khami darkar sāi. Aja maningla da, ishiwuili, kharinwui lungli malung changlāk kahai akhava. Matailāk eina, ishi Tangkhulli yangakha ot sākhavai paliva mina chungmeithui kahai, arui changva. Ot pam hi makhangarin. Laga makhangarin mang maningla sākhavai kali lei kaji makathei. Mashunge, mashunge. Concept vātkahai. Da hi katheiva chinala awui idea ranu concept ranu share sāmilaga hi sālaga ringrakpai ko kaji. Laa kasāpana hi sālaga ringrakpai ko, hithāda shurrālu da, hāngchisei ngarok, kathempa chinala, lui vāt, vākatheipa chinala, da hithāda kachāwui theida leida khalei chi share sāngaroklaga, ithum kharing kharak hila thāda mapung phāmeida, khangkāmi ngaroksa kajiwui. Kharin eina sāhaoda thāda chi hāngsangngai lei ma chi. Ai, hi reikasangwui phekar kala nana hāngda lei chi. Katommi kharok chi khamtaiya lei. Ara, nawui thāda generally thāda subscriber bing, fans bing tarākha leida lei. Athumbingli nana hāngchiphun khangai tui leiakha hāngmilu cho, nao sāda. Okay, iwui fans bing, ya, thāda chira shung mathālāk eina katom michingda khalei. Ishi ajakum kateokha gap leithui kahaina. Video kakap hi chang. Hiwui ngarān ngayek sāda. Hiwui ngarān ngayek sāda zanghao. Laga ipānala acting wui course kavā zangthui kahaina. Acting wui course. Ma, chieina ishi teokha gap. Acting wui course makunli vāngrao ko. Oi, Imphalli institute akhali chi vāzang kaji kasāna. Kachungkhala? Vāzang, i vāzang. Oh, chi, ye, sākhanao kaji de. Vāzang kaji kasāna. As, no, acting course vāzanghaila? Acting vāzang. Oh, mayang eina ve jing ye ve. As. Chieina ajakum chi teokha gap leithuihaowa. Oh. Thāda honchingching honda khalei. Kala chira shungda katom michingda khalei chivang. Ningshina ko, ningshina ye, katom milāklu. Yarui katom khami mang eina. Thāda kannākapai leilala, makannākapai leilala, hithā kaphāmeira ko kaji chi, hāngmichinglāklu kaji chi. Oh, laga mataimeithuida fans bingli, sotnaobing ishi ngarā studio hili yaothuirāmilu. Green tea la mangrumsa, khararchanla sārumsa, khamana darkar sāla mandarumsa. Mirinli machukka ningchot kapai mang mako. Kala da. Yaothuirāmilu, kha atheila khuirāmilu. Oh, athei khuirāra, athei khuirāra. Coffee va ina sāmipai. Athei kashai va va. Athei. Oi, mayo, oh, so, oi, cream bun nao khuirān chi, chem, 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 chem. Shai va khuirālu. Oi, ithum shairumsa, ringphālāk eina. Ringphālāk, shairumsa. Katai chila khuingaora da makhaninglu. Chi hāngkahaina. Ai, yaothuirāmilu, rāyanglu, photo la rākapmilu. Photo chang free eina kapmira. Kapheomilu jiakha chiya. Logi zai. So, welcome sai katongali rāmilāklu. Cho, cho, cho. Chithālāksa cho. Rālu, rāzangmilu. Ringphālāk eina lumlāngumsa. Ringphānai, hithāda sāda khalei tong chi ithum katom milākra, hithāda katom mingaroksa. Aruiwui, amei Worshonwui sāda khalei, ashi team. Hiwui khikha hi yangkhangaibingna iwui description lila zangmilu, awui channel chi link hili sangmihaora chi chila, yaruila semikhangaina. Phānai ko, nana yākha ningtongda, hithāda rālaga atamla chikat nawui vang, atamda ot sākhala chungkha leida ngailaga chili ili atam chikat milāk kahaina. Ai ningshire cho, ningshire rākhami vang. Ma, ma, cha, thāda katom mingaroksa. Chithāsa, chithāsa, chithāsa. Thāda, iwui tui khamdi speed kathā yang. Iva thāngai thāngai mong yang mo. Chithāsa, chithāsa. Manai ko iva.